Rusiye Ukraina şarqında gumanitar ve ekologik vaziyetni eyileştirmek ıntıluvlarını blok ete, olarsız ise Donbassnıñ qaytarılması imkânsızdır. Bunıñ aqqında parlament spikeriniñ muavini İrina Geraşçenko bildire. Bunıñ ile Moskva vaqtınca işğal etilgen territoriyalarğa halqara gumanitar teşkilâtlarınıñ irişimine keder ete. Rusiye Minsk añlaşmalarınıñ amelge keçirilmesini daimiy sürette blok ete. Kreml tarafından idare etilgen cenkâverler ukrain reinlerine halqara teşkilâtlarnıñ temsilcilerini kirsetmey. Bugün 128 reine bar. Qızıl Haç temsilcileri ise vaqtınca işğal etilgen territoriyalarğa belgisiz ğayıp olğanlarnıñ qıdıruvı ve elâk olğanlarınıñ tanılması içün bile kirip olamay. İşğal etilgen territoriyalarda belgisiz ğayıp olğan insanlarnıñ qıdıruvı içün Qızıl Haç Halqara komiteti mütehassıslarınıñ iştirakı ile mehanizmni meydanğa ketirmek ğayesi çoqtan Minskte üç taraflama kontakt gruppasında muzakere etile. Ukraina bu gruppada Rusiye Federatsiyasınıñ Donbass ziddiyeti içün mesüliyetli olğan, onı başlağan memleket mütehassıslarınıñ kirmesini talap ete. Rusiye Federatsiyası da Donbassta belgisiz ğayıp olğan ve vefat etken öz arbiy insanlarnı aqqında tüşünmeli. İşğalde patlav aletleri ve minalarnıñ gürültüsi altında yaşayış devam ete. Vaqtınca Ukrainanıñ nezareti altında olmağan territoriyalarda ukrain balaları doğa. Olar içün Yuqarı Rada doğuv aqqında şeadetnameni elde etüv ketişatını qolaylaştırdı. Abituriyentler ukrain aliy oquv yurtlarına tış qıymet kesüvsiz kire bile. Olar içün Lugansk, Donetsk, Herson ve Nikolayev vilâyetleriniñ universitetleri açıq. Anda er şey qolaylaştırılğan. Bıltır olğanına köre, oquv yurtlarına kirmek içün iç bir vesiqa kerekmey. Bunıñ sayesinde vatandaşlarımız ukrain aliy oquv yurtlarına kire bile. Amma Rusiye öz tarafından bu ketişatnı sıñırlamağa ve manialarnı yaratmağa başlay. Biz uzaqtan tasil aluv sistemasını da kirsetecek olamız. Rusiye tek territoriyalarnı degil de, añlarnı da işğal etecek ola. Kreml Donbass ve Qırımda haber alanını teşviqat matbuat vastalarınen toldurğan. Ukraina vaziyetni deñiştirmek ve Donbassqa ukrain yayınlavını tarqatmağa tırışa. 150 metrlik eki tele qulesiniñ işlep başlanması planlaştırıla. Bu, Lugansk vilâyetinde Bahmutovka ve Donetsk vilâyetinde Pokrovsk. Bu qullerden em radio, em tele signalınıñ berilmesi nazarda tutula. Yaqında biz Çonğarda quleni işke tüşürdik. Anda ukrain radiostantsiyalarınıñ yayınlavı tek Herson vilâyetine degil de, memleketniñ cenübine de tarqatıla. Şu cümleden işğal etilgen Qırımğa da. Sıñırlav yolağındaki boz zonada ise 100.000 ukrainli haber boşluğında yaşay. Amma Ukraina vatandaşlarınıñ şuurı içün küreşmege devam ete.